Astrophysique. Astrophysique résonne clair et loin. On est parmi les étoiles, mais on n'est pas dans le rêve. On est dans le corps de l'univers, dans sa physique, légèreté des photons, noirceur de l'espace. Et mon respect sans borne pour les chercheurs, pour la science. Ce que toujours j'aurais souhaité de devenir avec le plus de consistance, c'est astrophysicienne. Dans ma jeunesse, je n'ai jamais vu ce mot au féminin. Est-ce la raison pour laquelle je n'ai pas même essayé? Marie Curie s'est lancée, elle, et elle a réussi à pénétrer quelques-uns des secrets de notre monde. Mais on disait « belle comme un astre ». Astre resplendissait, en poésie, en métaphore, dans l'imaginaire d'une petite fille qui ne connaissait pas encore la reine des neiges, les sirènes de Mako et tout ce qui fait vibrer mes petites filles aujourd'hui. Des traces de cette fascination enfantine subsistent sûrement, fond diffus, cosmologique, après un Big Bang intérieur à jamais inconnaissable. Astrophysique me permet de tenir le coup. Quand la pression des horreurs du monde est trop forte, j'élargis le champ. Je cherche the largest picture. Le silence éternel de ces espaces infinis m'effraie. Oui, bien sûr. Mais on y a tant de solides et vaillants accompagnateurs, de ceux qui ne cherchent pas à trucider leurs semblables, à défendre leur infime précaré et leur égo dérisoire, qui ne bornent pas leur vision du monde à quelques mètres autour d'eux, qui ne se leurrent pas de fables, qui ne se nourrissent pas de fantasmes absurdes. Astrophysique vous garde les yeux ouverts. Si minuscules, si insignifiants nous sommes dans l'univers, ne l'oublions à aucun instant. Sachons-le dans toutes les cellules de notre cerveau. Astrophysique, garde-nous des méchants et des imbéciles. Astre resplendissant, éclaire notre entendement. Mais j'aime aussi follement le mot coquelicot. Il est rouge et frondeur comme le coq. Il est rouge et fragile comme la fleur qui s'évanouit à la première brise. Mais comme elle danse joliment sur sa tige, la princesse des talus. Coquelicot est folichon, plein d'ardeur. Il prend son élan et lance son cri. Il cabriole de I en haut. Il a ses comparses. Coqueriquet, cocoricoté et calico et œuf à la coque. Il me fait rire. C'est un mot de bonne humeur, de gaieté. C'est sûr, il ne tient pas la comparaison avec astrophysique. Mais il me faut les deux, le profond et le léger, le sérieux et le gracieux, l'éternel et l'éphémère. Et donc, voici ce que je vois parfois dans ma tête. Je vois astrophysique qui avance dans l'infini du ciel, suivi d'une traîne frémissante de rouge et bavard et riant coquelicot. Et ça va tout de suite mieux quand, dans cette même tête, ça n'allait pas si bien que ça.